Mira nomás por dentro cómo se ve, está todo tierroso. Eso está sucísimo, mira. Nada más como me salió el dedo nada más del que le pasé ahí. Mira, esa subida es un milagro que anduvieras, literal, mira, está llena de lodo, o sea. Observa. Estaba saliendo sucio, o sea. Ahora ya está saliendo un poquito más limpio. Pero estaba saliendo sucio, o sea, a morir, o sea. Que la verdad no sé, Teo, cómo andabas así, con riesgo de que te dejara botado, pero ya ahorita lo vamos a apretar de aquí.